Ô gorge de la Reuse, ô gorge de la Reuse, oserais-je prétendre à peindre dans mon verre, souvent candide et tendre, vos cirques infernaux, vos sublimes horreurs, vos bas-fonds ténébreux à l'effrayant prestige, vos gouffres dont s'exhale un perfide vertige, vos ravins dont les flancs font un temple aux terreurs. Que suis-je, moi, le nain, dans vos gueules béantes, devant vos blocs massifs et vos roches géantes? Oh, ne repoussez pas le poète sacré. Laissez-le s'enfoncer dans vos recoins farouches. Il aime les bruits sourds qui sortent de vos bouches, autant que le soupir à peine murmuré. Ventousé sur le flanc d'une montagne abrupte, inspiré, je demande à la nature brute l'émotion divine et le charme introuvé. Les rochers sur ma tête approchent leurs arêtes, cherchant éperdument à confondre leurs crêtes en un baiser que Dieu refuse aux réprouvés. Car vous portez au front le sceau de l'anathème. Le démon furieux vous façonne à lui-même, comme un défi lancé vers le beau ciel de Dieu. Et, comme deux forçats rivés au sol qui tremble, vous êtes condamnés, en maudissant ensemble, à dire au monde heureux un éternel adieu. Vous êtes presque nus. Le malheur rend stérile, et du progrès hardi la puissance virile, taillé dans vos flancs un sentier qui vous mord, comme un serpent que Dieu sur les méchants déchaîne, comme au sombre captif la strangulante chaîne, la chaîne du péché, la chaîne du remords. En bas, l'onde s'engouffre en le vide, elle entonne un sinistre couplet, elle gronde, elle tonne. Neptune a-t-il ravi la foudre à Jupiter? Hélas, la nymphe croule au gouffre sombre et glauque. Sa robe à chaque roche se fend et s'effiloque, en laissant deviner son corps laiteux et fier. En haut, le ciel s'étend entre les deux mâchoires, d'un bleu tiède, fait pour les candeurs et les gloires. On croirait voir planer un étendard d'azur, ou bien voir s'écouler, adorable contraste, dans l'espace serein, avec splendeur et faste, un fleuve de lapis majestueux et pur. Comme les râlements de ce site qui souffre, la bise impétueuse dans la gorge s'engouffre et se déchire au dard de ces rochers méchants. Que je voudrais saisir ces mélodieux charmes, ces musiques qui planent au-dessus de ces larmes. Mais les sanglots de l'eau, du vent couvrent les champs. Ô gorge, votre horreur dépasse toute attente. On songe en vous voyant aux neuf cercles du Dante, et cependant jamais mon rêve ne fut mieux quand les mystères obscurs de votre ombre sinistre, car on voit de l'azur sur tous ces tons de bistre, au-dessus de l'enfer, on aperçoit les cieux.